Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv rov qab tuaj qhia ib lub app rau nej khwv nyiaj yom, saum online no na yom. Phooj ywg leej twg ho nyiam uas khwv nyiaj no los sawv daws ho los raws saib thiab seb ho zoo li cas, ho puas txaus siab khwv yom. Tus twg ho txaus siab khwv lawm no los ho khwv, ho tus twg tsis txaus siab khwv no los tsis ua cas na yom. Leej twg nyiam khwv no los ho khwv, ho tsis nyiam khwv los tsis ua cas yom. Nej raws kuv thaum pib txog tom xaus hab zoo li cas na yom, tsoom phooj ywg na. Ntawm no na yom, lub app kuv tso sim no ces yog lub no na yom, nej pom lub no, lub liab liab no, lub liab liab na. Ho tej hnub twg kuv mam ho qhia lub ntsuab ntsuab tom no rau nej sawv daws saib thiab yom. Hnub no kuv lub mas ho sau qos tau ces nej ho saib zoo cas na yom. Kuv tso nej saib na, kuv tso lub liab no rau nej saib na. Peb mus kiag na yom, peb mus kiag saum hauv saib zoo li cas na ib tsoom phooj ywg na, es nej raws thaum pib txog thaum xaus zoo li cas na. Yog tus twg ho nyiam no los ua, tus twg tsis nyiam los tsis yuam na tsoom phooj ywg na. Tsis yuam, nej twg nyiam ua los ua na yom. Los peb nkag kiag lub liab liab no na yom, peb nkag lub liab liab no na. Zoo lub tsheb thauj thauj mus yuav khoom, mus yuav ub yuav no hauv tej lub tsev los muag khoom loj na yom. Ces peb nkag kiag mus na yom. Kuv li ces kuv twb tau tais khuam na yom, tej tshwm plaws no xwb yom. Tej tshwm plaws thaum zoo no na yom. Thaum tshwm plaws no na yom, kuv ho xu nyiaj ntawm no, kuv qhov nyiaj na, kuv ua nag hmo na. Qhov nyiaj na, ib hnub ces tau npaum no txheeb na yom. Ua sai thiab mas yom, qhov no kuv qhov xu nyiaj yom. Kuv qhov xu nyiaj na, qhov xu nyiaj yog qhov no na yom. Ces yog leej twg ho nyiam ua ces ua na yom. Saib na, kuv cov xu nyiaj na. Qhov no qhov kuv ua qhov tag nrho ces yog qhov sab tom no, qhov no na, qhov tag nrho na. Qhov no ces yog uas qhov kuv ua tau xwb yom. Ces nej sawv daws raws nrog kuv mus ua saib ua cas na yom. Yooj yim xwb mas yom. Thaum ua no tag nrho nej ua tuaj tshwm no na yom, ces nej mus kiag saum uas no na yom. Nej mus saum no na yom. Nej mus saum qhov peb teev dawb dawb saum no na yom. Nej mus saum peb teev dawb dawb saum no na yom. Nej mus saum peb teev dawb dawb nyob puag saum chaw kaum no na. Puag saum no na, nej mus peb teev saum no na yom. Ces koj saib kuv mus kiag saib zoo cas na. Mus kiag rau tias tshwm plaws na yom, nej saib kuv rau mus dua na yom. Mus kiag tau tshwm plaws na yom, lawv hais tias tài khoản no kuv tau 9 txheeb na yom, đơn hàng no na yom, đơn hàng ces cov yus ua tau na yom. Cov no hmo kuv ua tau na yom, kab thib ob na yom. Qhov no yog rho nyiaj ces nyob mus qhov no yom. Rho nyiaj ces qhov no, đơn hàng no ces cov hauj lwm yus twb ua tau tiav saum toj no yom. Ho nej yuav mus ib yam li mus kom lwm tus ua ntxiv rau lawv ces nej mus qhov no mus na yom. Nej mus no na yom, ho tej no ces nej tej tài khoản lawv hais kom meej meej na yom. Nej lig xwm tso nyiaj ntxiv rau hauv nej ua na yom, ho cov no ces cov nej zub yom. Nej nias kiag hauv, kuv qhia nej mus nias kiag hauv, qhov zub nyiaj na yom, qhov no yom, nej mus kiag no, nej pais no hauv yom. Ntawm no ces nej nias kiag kab daj daj saum toj saum no ces lawv tias thẻ ngân hàng no yom, ces nej nias kiag no hauv yom. Ces saum no na yom, qhov kab kiag saum toj no ces nej tus số tài khoản na, tus số tài khoản nej yuav nkwm nyiaj los yog xa nyiaj rau hauv yom. Ho kab thib ob no ces kab uas nej lub npe na yom, kab no nej lub npe, kab nej tus số uas nej daim thẻ nej mus rho nyiaj na yom. Kab no ces yog lub tsev uas nej ua nej daim thẻ na yom. Ho kab no ces nej tus xov tooj xwb yom. Yooj yim xwb mas, sawv daws ua los kuj yooj yim xwb os yom. Twg tsis nkag siab no peb sib qhia sib qhia na yom. Ua no seb zoo li cas na yom. Ho zaum no mus kuv coj nej los mus ua khwv nyiaj na yom. Ces nej khwv nyiaj ces thaum nej ua tag cov ntaub ntawv no ces nyiaj nyob no na, nej khwv nyiaj no na yom, ntawm no na. Ib hnub los tso nej ua 20 lwm na yom, ib lwm tau 500 me na yom. Ces ib lwm Nej ua tas ib zaug ces tas lawm tau li 10 txheeb mas yom, ua tas ib lwm ua tas cov hauj lwm no na yom. Cov no tias lawv tias yus muag khoom dag saum online no na yom, cov no lawv hais li ntawd na yom. Ces peb mus kiag hauv, mus kiag qhov no na, mus kiag qhov no na, nej sawv daws saib na. Ces pais kiag na. Thaum tshwm kiag no na yom, thaum tshwm kiag no ces nej yuav tau ua ntawm no na, nyob qhov daj daj puag nram no na yom, nej yuav tau nram no na yom, nram no na, me ntsis thaiv thaiv thiab yom. Kuv mus kiag na tsoom phooj ywg na. Ces lub no khiav no xwb yom. Ces thaum khiav no na yom, ces nej nias qhov daj daj puag nram qab no xwb na yom, gửi no yom. Ces nws mus yooj yim xwb mas phooj ywg yom, nej saib nws khiav khiav na, thành công, gửi đơn hàng na, nhập bình luận na, hoàn thành đơn hàng na, tau kiag na. No ces tau kiag, nej saib na, sau tau 10 txheeb na yom. Qhov saum no na, nej saib zoo, nej saib tus xu nyiaj na, qhov no twb tau 10 txheeb na. Nej saib kuv rov ua dua na, rov ua li no nram qab no na, ib lwm tau 500 me na tsoom phooj ywg na. Kuj xam hais tias yus nyob ua sai sai no xwb ces yooj yim thiab mas yom, rov nias qhov daj daj na yom. Daj daj nram qab tsis qhov daj daj zoo li lub mloog mloog pob ntseg saud na yom. Yooj yim kawg tsoom phooj ywg. Koj tus tej kuv mam qhia lub uas ntsuab ntsuab uas kuv qhia nej na yom. Nej twg tsis paub ces nej twg kws raws thiab saib pab txhawb nqa kuv, pab nias đăng ký pub rau kuv, thaum twg kuv mus zub nyiaj kuv mam ua ib zaj video zub nyiaj rau nej saib na yom, rho nyiaj na yom. Nej rov qab tso tias số đơn ngay no ces yog li hais tshwm plaws no ces nej nias kiag qhov xa mus xwb mas yom, qhov daj daj ntawd ne yom. Yooj yim kawg cov no, kuj xav tias yooj yim kawg no ces yus ua sai sai xwb, muaj sij hawm nyob ces ua ib pliag ces twb tau 10 txheeb li ces ua ib ob hnub xwb twb tau ntau mas yom. Nej ua ib lub ob lub cov khwv nyiaj no ces nej kuj ib zaug zub tsis tau ntau, ib zaug zub me ntsis, ib zaug zub me ntsis ces twb tau ntau nyiaj mas. Tsis tas tias yuav mus nrhiav tom tej no yom. Ua nej ua YouTube tej los nej saib, ua YouTube tej los yus tsis muaj neeg txhawb nqa ces yeej tshuav tau na yom. Tau 11 txhiab na, tau 11 txhiab na, sai kawg na yom. Rov ua na yom. Hnub no kuv lub no yeej tau txij li qhov 20 txhiab li ko na yom. Ces yog nej muaj nyiaj na, nej tso nyiaj rau hauv no ntau ces cov hauj lwm no ntau dua na yom, nej ua tau nyiaj ntau dua na. Tab kuv tsis muaj nyiaj ces kuv ua me ntsis no qhov lawv pub ua xwb yom. Yus kuj me ntsis ntshai cas uas tej hnub lawv lub ua nyiaj no ho pawv los yog ploj lawm na yom. Pawv ploj khuv xim yus qhov nyiaj na yom. Ces yus ua cov lawv pub ua no xwb yom, txawm poob ploj los yus kuj tsis ua cas na yom. Poob ploj ces kuj kav liam xwb na yom. Saib na, kuv ua li qhov kuv ua no xwb ces tau nyiaj xwb mas yom, twb tau 11,500 na yom. Sai kawg xwb na tsoom phooj ywg na, sai kawg nkaus xwb. Yog leej twg ho nyiam rau no los kuv mam ho tso tus link rau hauv qab uas kuv zaj clip video na yom. Kuv mam sau tus link rau hauv qab na yom. Tus twg tsis paub ces kuv mam tso kiag tus link uas nyob kab saum toj kab ntsuab muaj tus link ces nej nias kiag saud ces nej mam mus txog hauv na yom. Ces nej mus muab nej tus npawb xov tooj rau hauv lauj, nej mam mus sau mật khẩu lauj, nej xa mus ces lawv, nej sau nej tus npawb xov tooj tag nrho xwb na yom. Ces lawv nqus ib tug mav na yom, lawv nqus ib tug, nej xa qhov ko mus ces lawv nqus ib tug xuv tuaj ces nej muab coj los nias rau saud tag ces nej sau ob tug mật khẩu na yom. Ces tau mas yom tsoom phooj ywg yom. Yooj yim no xwb na yom, yooj yim no xwb. Leej twg ho tsis paub ua no los nej sawv daws ho comment tuaj rau kuv thiab na yom, qhia thiab peb sib qhia sib qhia yom. Tej hnub twg kuv mus rho nyiaj kuv mam ho qhia nej rho nyiaj ne tsoom phooj ywg na. Kuv los qhia peb no xwb yom, leej twg ho nyiam raug no los ho pab txhawb nqa kuv thiab yom, ho nias lub đăng ký los yog lub subscribe thiab share thiab tsa tes rau saud rau kuv na yom. Nej tsaug ntau yom, tus twg nyiam no ho pab, ho tus twg tsis nyiam no los nej ho mus rau lwm qhov yom, saib tsis muaj nuj nqis na yom. Kuj zoo siab thiab yom. Thov ua tsaug ntau txhua leej txhua tus na, kuv coj peb los saib no xwb, peb sib ntsib dua na yom. Nyiaj ces nej saib zaum no kuv qhov nyiaj twb tau 13 txhiab na yom, ces tau 13 txhiab no lawm, peb mam sib ntsib dua na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.